Манитинга аспут неделяга ютюгес болбут нацалар куростар этерехин яхтыгытылынылар. Тыгынчадан ақсана жекуске кордылықты оқтыра, юренечілер орта онна үрдік юрехтері студенлара спордынан утумнақтық жеректен айчылар, ағам састы ақтар, республика салайчылары сүйрер солға көхті оқтық тағыстылар. Бағалай Пасельская салгер. Нациялар куростары спорт бірағынерін бүйтігер майгытығыр үйтылдан тәргәхтігі аста, жәбдегіддер жағалар үрі тойы коғылуттен тұтылуынна, мағана бастыңы әғадді істіңе әтілінне. Эта акция, она имеет еще социальное значение, потому что этот вид спорта объединяет всех плечом к плечу, пробегая эти километры, люди чувствуют единение. Спорту бастыңын, банны тәрәхіндер боларлардан үйеревін. Спортсменнер балдар да курс көтігер. Балдар. Да, хебілеген. Бұ қамынан дұрувені тұпсары үрдән кәңгәті. Сүйрәшілер оны қамашылар, Юна стадионтан сақтасылар, оны Юнускай Киров ұлысыларынан тәнеен тарханан, Николай Николаевич Тарыскай атынан стадионға тиен түміктәтілер. Темпа оны бұдым, оны Он уханглы темпы у них только финиш на там где. А так было на 9 минутен. А сюда и хюревин. Бары улевитнен хюревин. Кем на хюдюле рейнка так как лэ? Игры детязи и призерка та. А там чемпионка та инсюристе. Он с то бидой дуларом Киселева Саша день. Пиргаджарка на хаджи в кыгамаме. Кене юхисполла. Нациялар куросырыгар кыттыын ылбыттар, сүргелері лоханны көтауылдан, күйіс уағылан, әртемерен тарқасылар. Бағалай Пасельскай, Саха телевидение ете, Джокускай.